Pamiarsa, vaksinasi sané katujuang majeng kelompok disabilitas sayan katincapang olih Pemerintah Provinsi Bali antuk digelis nampénin panglimbak COVID-19 ring Bali. Pamekas ring Bali katureksain wénten langkungan 11.000 diri disabilitas sané kaaptiang prasida jangkep molihang vaksinasi. Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali, Dokter Ketut Suarjaya maosang, vaksinasi COVID-19 majeng kelompok disabilitas sayan katincapang olih Pemerintah Provinsi Bali. Inggihan ring kabupaten wiadin kota sajebag Bali, sajeroning ngicén ayahan kesehatan majeng samian angga. Suarjaya maosang, vaksinasi kelompok disabilitas kakantenang méweh pamarginnyané ring lapangan, nanging dané setata maupaya malarapan prakanti sareng samian angga, luiré prajuru désa kelurahan, antuk ngruruh miwah nyarengang kelompok disabilitas inucap nglaksanayang vaksinasi ring genah sané sampun kasiagayang désa utawi ring genah fasilitas kesehatan. Majeng kelompok disabilitas sampun kasiagayang vaksin antuk wilangan sané jangkep tur ngawigunayang soroh vaksin Sinopharm. Kawewehin taler Ketut Suarjaya nureksain wénten langkungan 60% kelompok disabilitas ring Provinsi Bali sané sampun polih vaksinasi COVID-19 tur sané tiosan kantun kalimbakang malih ring pamarginnyané antuk manggih kekebalan kelompok. Disabilitas ini bahkan terus kita gencarkan, ya, jumlah disabilitas yang terdata sekarang itu sekitar 11.320. Sampai saat ini memang ini agak, ya, sulit juga mencari karena memang harus jemput bola, ya. Sampai saat ini sekitar 50% dari disabilitas ini sudah kita tangani karena sebelum kita memakai vaksin Sinopharm, kita juga jangkau, ya, jadi masyarakat yang dalam kelompok ini. Tapi upaya ini terus berlanjut karena dukungan semua sektor, ya, termasuk PKK itu bergerak. Riasa, Bali TV.